My people, how una dey? I salute una according to the time o, depending on where una dey, where una dey now, dey enjoy life. Dey listen to me o, my people. Una well done o, una welcome to another ogbonge day with this ogbonge information. My people, una don hear, Yul Edochie, e don call him papa again. You know say anytime wey the thing hook am, he go do like say he sabi wetin he dey do. Dey do strong head, strong head. The man go talk to am, he no go listen. But when he turn, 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 he no get anything to do, he go still fall back to him papa. You know say that him baby life still dey inside am. Na him make him dey misbehave sometimes. He don call him papa again o for assistance. Tell am say, una go allow this thing end like this? He don call him papa say court don dey come o, and I no know wetin dey happen. Na everything don fall out from him hand. Una no go help me again for once. Make I see how I go settle with Queen May outside the court. Use your muscle now, use your power now, use your connection now, help me, please. Him dey beg him papa o. In fact, they say him mama dey there when him dey beg him papa. Say the woman for the first time come pity Yul Edochie. They come ask am say, all this thing wey you dey do things, we think say you know wetin you dey do. Na him the guy dey beg, dey cry, dey beg him papa. Say make dem help am now, talk to May so that this thing will be taken out of court. Make May go court, come tell court say make dem allow them to go settle. Say if they no settle this thing out of court, say he go lose everything. Say he don lose already. Say please, that's the only hope wey he get now. Say make him papa or him mama, make dem talk to May. He come tell him mama say May take am as a mother. At least as he go for that him trade fair, go buy things there. Say May package some things for am as a mama. Say make dem use all this relationship they get with May. Make dem listen to them, dey pick their calls. Make dem use am now assist am. Say him dey suffer so much. Him dey suffer so much o. Say if May go completely, na he don lose so many things. Lose the mansion, lose the company, lose everything wey him follow build. Say e no good now. E no good. Say the DKK company, yes, the company came through May family, you understand, the sponsor, but that he also support to build the company. Now they don remove him as director of that company. Remove him as director, remove him as shareholder, remove him as everything. He no dey gain anything from the company again. Now the mansion wey him follow build, all of them dey suffer, build a mansion. Say court don already dey carry am dey give May. Say as e dey now, say they don give am restriction not to enter the mansion. Even though the court has not completely given it to May. Say he know say like play, like play. They create with the evidence wey they tender in the last time wey dem go court, say that dem get the mansion now. Say everything wey him and May build had gone. Wetin him benefit for that marriage of over 20 years? Nothing. Even the children wey him get from there, none of them dey talk to am. Say wetin be this? Make dem just help am for once. Whether they wan make him kpai, whether they wan make madness come hold am o, make him kpai. He come dey beg. Say as him dey beg, him mama come tell him papa say, is there anything left we can do? Is there any other thing? Sir Pete Edochie tell him wife say, there is nothing again anybody can do in the situation of May Edochie and Yul Edochie, because Yul Edochie has spoiled everything. Say Yul had spoiled everything about this marriage saga. Say na him hold the knife, na him hold the yam, and then cut am wrongly. So as him cut the yam wrongly, say na him be the problem now. You no go fit join am again because Yul Edochie, he don cut am already. For say that that time wey Yul Edochie never cut the yam, he still dey. Say at least something for come out of it. But right now, right now, say Yul Edochie don cut the yam pieces, cut am so many places and cut am wrongly. The size wey him cut am no be the size wey him suppose cut am. So na him be the problem wey dey now. Say the issue is that there is nothing anybody can do. Now Yul Edochie say, my, come tell him papa say, you can still do something, we know you. You know, we know you now. You can still do something. Use your connection, use your relationship with May. Use your connection in the legal world. Use your relationship with May. Make una help me. Make una help me. Make I no kpai. I am suffering a lot, my people. Yul Edochie don begin dey confess. So he don begin dey confess. No be small thing o, my people. Our actor, things don, e don hook am. Na so they let us know, my people. I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. This is where we torchlight gist as they happen. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. If this is your first time of coming to listen to us or first time of following us, please hit the subscribe button, open the notification bell so that whenever we torchlight any gist and bring you, I will be among the first people to receive it, my people. Share this video among friends and family. Share this video in every platform you belong to. Like our video, share our video. All our subscribers, you are the best. Our returning subscribers, you are the best in the world. May God bless you and bless this week, bless this month for you, and give you all your heart desires in the name of Jesus. Amen. My people, no be small thing o. Yul Edochie don begin dey cry, give him papa. papa o, say time dey go, time dey go. Is it that he's losing everything he has worked for for 20 years? All his sweat, all his effort, everything, all his joy, all his happiness he built with this woman, with this family for 20 years. Is it that everything had gone like that? What is happening? Say he no understand o, what is actually happening. Him dey tell him papa, say make him papa use him connection now for once help am talk to May so that everything go come out. Na him Pete Edochie come call Yul Edochie say, how many times will you like to hear it from me that your wife, May Edochie, cannot come back to you again? If there is anything you want to get from May, it's a different thing, but herself as a person cannot marry you again. The situation now is irreconcilable. It cannot be reconciled. It's impossible. She can't come to you. We have tried everything. Everybody had talked to him, talked to her. Myself, I don talk to am. Your mama don talk to am. Links many times don talk to am. And the answer im dey give na the same answer. It is not possible. It is not possible. It is not possible. And I have already told you, my son, say, just find out something. There is one important thing that is happening now. And what is it? The only important thing you should know now is that May no dey for your level again. The lady, you leave the lady to go and see money. And right now, wey she don see money, she no go fit come back to you. She don see better money, real money, and she's now working in billions and millions. So what has that person to do with you? You don't have any business with such a person that's earning in billion right now, going for a business class. Can you pay for a business class for her to travel to abroad? She can go to any country she wants to go. Can you pay for that, for her to travel abroad in a business class? You can't. But she can afford it for herself. So what is she doing with you? What is she going to do with you? You see, everything we are talking to you at that time, say, take everything easy. Don't just go to the media and be scattering everything. Allow everything to take its shape by itself. It is possible that everything would have been solved, even with you marrying the second wife. But you are the one that's making it as if it by force, and the lady left. You cannot force someone into polygamy when he says no. You can't. But that's exactly what you're doing. You can't force somebody into polygamy. And as such, May left and had a court restriction, a court order restricting you from entering the Ajah mansion. And right now, she's in possession of Ajah mansion and it has become her own. Right now, she's in possession of the children and they're her own. So what else do you think you are going to get? Leave May alone. Let her enjoy her life because you pushed her into it. She didn't beg. She didn't bargain for that. She never asked you for any woman. She never asked you to go and marry any woman. Na you go by yourself with your own self. Go marry Judy Austin. Come. And when we asked you, you said there is something Judy Austin will bring on the table. Are you tired of what Judy Austin is bringing on the table? Make you no dey disturb me. I tell you, make you no dey disturb me. Your situation is making me angry and it's raising my BP. Why are you disturbing me? Why have you chosen to be a problem to me at this age? What offense did I commit against you? Im papa dey ask am. What offense did I commit against you? Why have you decided to treat me like this? To treat me like this at this my age. This is the age I'm supposed to have cooled down, sit one place and enjoy my life, enjoy my pension. Rather, what I'm seeing at this age is problem and dragging, painting my integrity with a mud, painting my reputation on a mud, destroying everything, reputation I built for years, destroying it on a platter of gold, on a platter of kpekus. It's very bad. The thing makes me angry. Every time I remember it, I don't feel like eating. I don't feel like living. Yul Edochie, you are becoming a disgrace to me. You are becoming a disgrace to my family. You are becoming a disgrace to everything I know. Why have you decided to do this to me? My people, no be small thing o. Sir Pete Edochie, e dey vibrate. E dey vibrate, dey give Yul Edochie. Say, and I tell Yul Edochie, say, this will be the first and the last time you will come to me talking about talking to me on your behalf or not talking to me on your behalf. I have told you severally and I will tell you again. May your wife said she doesn't need any reconciliation and she cannot marry you again. So you should just move ahead with it, move along with your life, move on with your life, and make sure that you try your best to forget May. I have told you, the best thing you should do as a man is to walk straight to the court. Get into the court that day, the only talk you tell the court is that, "Give me the divorce paper, let me sign, I'm done with him, I'm done with her." Then you will see the prestige you will return. People will know that you know what you're doing. But keep insisting that you want to reconcile with her is not possible. It's an impossible, and don't even dream about it. It is something that can never be done. My people, no be small thing o. Sir Pete Edochie had concluded with Yul Edochie never to come back again with the issue of reconciling my wife with me, talking to my wife for me, telling my wife I still need her, I still love my wife, I still miss my wife. Sir Pete Edochie had told Yul Edochie to go on with it to make sure that he understand the fact that Queen May is not his wife again, and Queen May will never again become his wife. Queen May used to be his wife, but right now, she is not his wife and can never again be his wife. My people, una see how the gist be. Na so e reach us, so we say make we torchlight am with una. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, una well done, una be the best. Whatever be your comment, just write it at the comment section. We'll torchlight it together. My people, make una have a nice day. Bye.